tuáñttún video ibá buzíte video part 1 saá foribó. Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingyar mamala hará hól gorí fare, 2 lombor part. Dhákar dec refugee loiyé dé nin. Ki gorí fare Dhákar dec Rohingya refugee loiyé dé dece nini Rohingyar mamala hól goríbolla? Bekkílingor age ready ói fare dec yíanottún hefazot dibolla, support gorí fare nizor decót wafes zaibolla fursot hók loiyóre, ar insáni modot di fare. Decóttu óile ók, NGO ókkol loiyóre óile ók, taalluk ar códorir mazé saf di fare, siyasot bodole fán dec énanor. Ar support gorí fare ze honókkan case or mazé ar policy r mazé ar ze honóggua koum nosolore. Rohingya ókkolottún ki gorón sa, ítarar mamala hól goríbolla Dhákar dec zeéne niki taráre refugee hísabe loiyé ítarar sáte bol diya foribó dec énanore refugee beggúnottún. Ar sát di hotábattára hoó foribó mamala hól gorí fare fán. Ar dec yíanor kanun mana foribó, ar public ókkol loiyóre bála hafiya táa foribó. Ar ekkán óiye sendafra gorá. Sendafra hondilla gorí goró hoilé NGO ókkolor ofisor muúntu gorá foribó. Ar bec manúic táke dé elakar mazé gorá foribó. Sendafra goríbar cáñt plastic sticker diyóre muúntu gurafuain diya foribó. Mazóttun maiyafuain diya foribó forodar sáte. Fisóttu morotfuain murubbi ókkol diya foribó. Ennán óiye dé sendafrar ek lombor dabai. Kiyólla hoilé duniyair kanun mutallek gurafuain ar maiyafuaindóre hát tuli no fare. Ar gurafuain beçiyainde zodi se sendafra goré mamala ennán hársa óibo. Sendafra ei system gorí kiyólla gorá foré hoilé gurafuain muúntu di, maiyafuain mazóttu di, morotfuain murubbi ókkol fisóttu di gorá foré dé kiyólla hoilé duniyaiye hára saá fán, hára insaf goré fán. Éçe ar honómikká honó hókumote disturb gorí no fare fán, protest goríbar cáñt. Saiyó sendafra ebbar gorí boi táiba, zeto goríba eto faida. ASEAN hoóde ki? ASEAN hoóde Eciyar ebbe doin dhákor doccán decór uggúa hókumotor affúe. Dec zeéne niki Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. Affúe ibá nelaiyé dé Ogostor 8 tarík 1967 or mazé. Siyasot códori elakai cánti hefazotolla, rosóni bodolaibolla, ar maincóre torki goríbolla, ar insáni hókolla, ar elóm torki goríbolla. Aró elakai mamala bout kissúlla gorí fare. Sai ASEAN e Rohingyar mamala hól goríbolla ki gorí fare? First e, siyasi códori taallukor mazé saf di fare ASEAN member dé tolla. Ar karwai loi fare mamala wafes hól goríbolla. Ar insáni hókore bol di fare. Ar Bormar kanun policy noiya gorí banai fare. Decitta kaçor kanun ar Rohingyare mani loibolla decitta hísabe. Rohingya ókkolottún ki gorón sa ASEAN dec ókkol loiyóre Rohingyar mamala hól goríbolla? First e dorhás mara foribó. Dorhás hondilla gorí mara foribó ennán añí foillár video r mazé dahái di. ASEAN lokob diyóre email ibá loi dorhás mara foribó. Dusra lombor óilde sendafra gorá. Onora hoi faro sendafrar power hondilla de yián. Bangladecor raza foijjonto bodoli félaiye ekku sendafraye. Uggúa asé de international community, dec ókkol ar UN. International community Rohingyar mamala hól goríbolla ki gorí fare? Insáni modot di fare, support gorí fare Rohingyar hókolla, nizor decót wafes zaibolla hókumotore saf di fare, ar decitta kaçolla saf di fare, ar Bormar hókumotore dhoilla bodhoilla sanction di fare, ar support gorí fare zulumi háiye de maincóre arekkán zagat loi zaibolla, refugee bidecót loi zade ibá eriya. Toi Rohingyattu ki gorón sa international community loiyóre mamala hól goríbolla? Rohingyattún foóñson sa international community r eçe ekkán ettefaki abas. Saf gorí taalluk gorí maga foribó hefazot, decóitta ar insáni zedún hók asé beggín. Éñtte duniyait zedún affúe asé ar fottí decór hókumot loiyóre sát diyóre ham gorá foribó. Sóiyi thikau hól fafán. Bídiyo noiya soódde ítarattún bídiyo part 1 sailé bála óibo. Sámme Rohingyar mamala Rohingyaye keéngorí hól gorí fare yían saiyum. Assalamu alaikum warahmatullah.